Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Keluarga besar JMT Foundation. Oh, mana? Keluar, keluar. Ta' keluar. Ta' keluar. Dur! Duduk. Cocol. Ta' bisa kana', zoom kana'. Penuh. Lanjut lah. Terowongan. Nyocol, Pak. Tim siapa sih? Masa tolato ya? Apa sè ajâk ini? Bânnè kan, ha? Bânnè ya HP tako' ghâgghâr ya, pokang ya. Ayo, ini jalan kiri, ini ke mana kentor? Oh, ya, dulu ya, col.